guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini aku mau nampatin janji aku nih guys. Jadi bukan janji sih, kan aku udah bilang show ini guys. Jadi sesuai dengan apa yang aku bilang video kemarin, aku akan tututin lepaskan kalian. Nah tadi aku lihat ada yang komentar suruh aku bikin video burung bertagi. Oke, sekarang kamu akan senang kamu mendapatkan video bunga aku. Oke, langsung aja kita lihat video lepas aku. Deng deng deng. Salah lagu ya. Salah guys, salah. Jeleng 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 salah. Nah guys, nggak usah pakai lagu ribet. Oke guys, ini ada tempatnya lagi guys, tempat tembangnya. Jadi di sini ditutup ruangan itu tuh buat tempat tidurnya guys. Nanti kalau misalnya mereka udah kawin terus udah mau punya anak, tinggal betulnya di situ guys, gampang kayaknya. Sekarang aku coba untuk mau digigit sama Inu. Inu alam, ya Allah, astagfirullahaladzim. Ambil kayaknya pada jutekin aku. Oke, fine. Ambil guys, aku ambil. Nah, sini nih guys. Jangan sukulin. Guys, nggak sakit tapi cuman kayak nyanyi sendiri gitu guys. Apaan sih gitu sih guys. Wah. Hey. Wow. Ya, Inu. Ya, dia mau masuk kandang guys. Kita main ke pansa yuk. Alam. Ini dong Alam. Aku cobainin Alam dulu guys. Bantunya nggak begitu, aku udah bete. Hello. No, ini no. No, hello. Hello. Ya, kampan. Oke lah, ini mah kayak gitu. Oke, fine. Hello. Oh, ini aku guys. Hello. Ih, kampret bangsa semuanya. Hello. Kayaknya kamu kembali lagi kepada aku. Karena memang tuanmu adalah aku, Oh. Enggak sih guys. Agak-agak sakit. Kadang-kadang gigitannya sakit, kadang-kadang enggak sih guys. Ini gitu. Tuh guys, kukunya tuh guys. Panjang banget tuh guys. Aku biasa manggil mereka itu adalah cicuit. cicuit gitu guys. Habis pulang sekolah pas aku bilang cicuit. Oh, makan jagung ya, enak ya. Hello. Kalian kenapa pada nggak ke kandang coba? Karena kalian kan di atas, emang kan bisa naik apa? Wow, ada si Ona. Kamu sedih aja nah. Hello. Ya, kampret banget sih. Hello Ino, kamu udah selesai makan ya? Ayo main. Kamu masuk ke YouTube Kamu pilih Karena kamu pilih kayak kamu ada buang buat aku yang paling lucu sedunia. Hello.
tempat. Alam, Yona, kamu sendirian di atas sana setelah kamu sudah turun, Yona. Oh, ini dia lagi makan, guys. Lagi makan enak dulu. Wow. Hello, Ona. Cicuit. Hello, Hello. Alam. Ansel. Wow, aku sangat suka dengan kalian semua. Wow, kamu jomblo sendirian, nah. Kasihan kamu sama teman-teman kamu. Jomblo happy. Oh, gak boleh kayak gitu dong, Alam. Cicuit. Gak boleh kayak gitu dong, sayang dikit ya. Ayo Lam, main lagi Lam. Yuk Lam.